Ricibi e cordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djaweps 20 di maart aki y cu e paz y trankilidad di Dios ta sigui reina cu bo sta na unda cu bo sta rumannan. Nos ta bay studia, nos ta bay studia awor cu nos ta caba nos oracion. Mi ta verwagt cu abo tambe ta haci di bo ya cu nos lo por bay tin un bon comprendimento kico Dios ta bay papia cu nos riba djaweps 20 di maart. Título, Ken ta mi próhimo? Den e relato di Lukas, nèt despues ku Hesus a kaba di deklará e dos mandamentunan di mas importante di amor pa Dios i amor pa próhimo, un eksperto di lei ku kier a hustifiká su mes a puntra Hesus, Ma ken ta mi próhimo? Lukas dies bintinuebe. Kontestando esaki, Hesus a konta e parábola di e bon samaritano, ku awendia ta un parábola konosí, pero e tempu ei e tabata spantoso. Nos ta bai lesa parábola di e bon samaritano den Lukas dies, bintisinku te ku 37. Kiko e pasashi aki ta bisa relashoná ku gritu di e profetanan pa miserikòrdia i hustisia i di e tipo di inhustisia ku diferente grupo di persona a kousa riba otronan atraves di historia humano? E ta bisa, I mira, un eksperto di lei a lanta para i a pon'é na prueba, bisando, Maestro, kiko mi mester hasi pa heredá bida eterno? Hesus a bis'é, Kiko ta pará skirbí den Lei? I kiko bo ta lesa den Lei? I el a kontestá i a bisa, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason i ku henter bo alma i ku tur bo forsa i ku henter bo mente i bo próhimo manera bo mes. Hesus a bis'é, Bo a kontestá bon, hasi esaki i lo bo biba. Ma e kier a hustifiká su mes i a bisa Hesus, I ta ken ta mi próhimo? Hesus a kontestá i a bisa, Un hòmber tabata baha di Jerusalèm bai Jeriko i el a kai den man di ladron. I nan a kita tur kos for di dje i a batié i a bai lag'é mitar morto. I pa kasualidat un saserdote tabata baha bai pa e kaminda ei, i ora ku el a mir'é, el a pas'é forbei bai pa otro banda. I meskos un levita tambe, ora ku el a yega na e lugá ei i a mir'é, a pas'é forbei bai pa e otro banda. Ma un samaritano ku tabata biahando a yega serka dje, i ora ku el a mir'é, el a sinti kompashon i a bai serka dje i a mara su heridanan i a basha seta i biña riba nan, i el a pon'é riba su buriku, a hib'é na un posada i a perkurá p'e. I e siguiente dia el a saka dos dinario duna e doño di posada i a bisa, Perkurá p'e, i ki gastu mas ku bo hasi lo mi paga bo ora mi bolbe. Kual di e tresnan aki bo ta kere tabata próhimo di e hòmber ku a kai den man di ladron? I el a bisa, Esun ku a mustra miserikòrdia na dje. Hesus a bis'é, Bai i hasi meskos. Hesus no solamente a papia tokante hustisia, el a bin pa tres'é. E tabata i e lo ta kumplimentu di e yamada profétiko i anhelo pa hustisia. Lukas kuater dieseis te ku binti un, ta wak i relashoná ku Isaías seis un i dos. E ta bisa, El a bin Nazaret kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber el a bai den snoa riba dia di sabat. El a lanta para pa lesa, i nan a dun'é e buki di profeta Isaías, i el a habri e buki i a haña e lugá kaminda tabata pará skirbí, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa prediká evangelio na e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. I el a sera e buki i a duna esaki bèk na e sirbidónan i a sinta. I bista. di tur hende den snoa tabata fihá riba dje. El a kuminsá bisa nan, Awe e Skritura aki a keda kumplí boso dilanti. Relashoná ku Isaías seis, un awó ku un i dos, e ta bisa, I e Spiritu di Señor Dios ta riba mi, pasobra Señor a ungí mi pa hiba bon nobo na esnan afligí. El a manda mi pa kura hende di kurason kibrá, pa proklamá libertat na katibunan i libertat na prezunan, pa proklamá e aña agradabel di Señor i e dia di vengansa di nos Dios, pa konsolá tur esnan ku ta yora. Ta e deseo di tur nashon, spesialmente esnan ku ta rekonosé nan nesesidat di liberashon. Den kontraste direkto ku e enemigu ku ta gara na poder i ta buska pa usurpá Dios su trono, Hesus a humiliá su mes i identifiká su mes ku esnan bou di piká, inhustisia i opreshon. Sin ku piká a efekt'é, i el a derotá e enemigu, entregando su mes den amor pa establesé hustisia komo esun ku ta hustu i e hustifikadó di tur esnan ku ta kere. Kon nos por afirmá ku nos ta preokupá pa e lei ku Kristu a muri pa defendé sin nos ta preokupá ku loke Kristu a yama e asuntu di mas importante den lei? Salmo nuebe, ocho i nuebe ta proklamá, E ta husga mundu ku hustisia, un sentensia hustu e ta dikta riba pueblonan. P'esei Señor ta un fòrti pa hende oprimí, un fortalesa den tempu di tribulashon. Meskos Salmo 146, shete i nuebe ta añadí, Dios ta husga na fabor di oprimidónan, ta duna pan na esnan ku tin hamber. Señor ta kibra bueynan di prezunan, Señor ta duna siegunan bista, Señor ta lanta esnan ku ta kargá. Señor ta stima esnan ku ta onrado, Señor ta protehá stranheronan, ta sostené yunan sin mama i biudanan, ma e ta brua kaminda di mal hende. Kon mas kla e Palabra di Dios por ta tokante kon nos mester purba na ministrá na esnan rondó di nos ku tin nesesidat i ku ta sufriendo? Kiko nos por siña for di bida i ministerio di Hesus tokante kon yuda esnan den nesesidat? Inkluso si nos no por hasi milager manera el a hasi, kon nos yudansa por ta konsiderá sufisientemente milagroso pa hopi persona ku ta sufri? Amen, amen, ruman, aleluya. Kada un ta un. Esei ta djaweps binti di mart, ken ta mi próhimo? Nan a kaba ku mi parti, ruman. Ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo awor, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana, kei mañana? Mañana nos ta sigui ku e mesun shete di tur dia. I keda di chun, pasobra kos ta sigui kayente kayente. I no a keda mi nada mas, nada ménos awor si despedí for di bosnan. I te mañan ku Dios su poder.